martangi yang mahita. Mauliate madiho debata Jehovah amanami na mga lehon partikia dihami laho manangihon hatam na badiyay. Tuhan asi maroham dihami todim na badiyay ma namia diroha ng pikiran nami na manuturi jala na mga jari hami asa takas sutangihok kami jala takas huatu si hami hatam na badiyay. Alani Kristus Jesus Tuhan nami, tangihom ma Tuhan Pangiduan namion. Amen. Horas madihita sude, huria na hinaholongan ni Tuhata, turpuk jamita dihita, di minggu na paupat dung Epipanias, ima na tersurat di buku ni Parpesalmen biddu 70 sada, mamuka sian ayat sada, sahatu ayat onom. Tapai hutihu ma dirohata, songonom ma didok. Marhaporusan tuho doau ale Jehovah. Dang tagamon mura kau sa liling-liling na. Say luahom maaw marhite-hite hati gorammu. Jala palua au. Say paeleng mapinggol mo tuaw, jala urupi aw. Say homa gabe partanobato diaw, tau inganan bongotok kutoktong, nunga pola di parbagabaga-ho urupam mo aw, ay hodo partanobato aku, jala haporusakku. Ale debatakku. Say palua maaw sian tangan ni parjahati. Sian tangan ni pargeduk dohon si bahen gugu. Ay hodo pakirimoku ali Jehovah. Nalom ni rohaku sian si etehehokku. Naung mangusade tu hodo au sian bortian. Hodo si parmudu au sian butuhan ni dainang. Say hodo toktong. Pujiokku, ima sahana. Huria na hinaholongan ni Tuhata, di sadatiki rodo sahalakina laho marsalihepeng tubagas ni ali-alina. Didok iba nama songonon. Eda, dia coba hupijam hepeng ni. Neng mulak bereman tu parkosan na laho mabayar uang kuliah, uang semester dohot uang kos ninna. Ape topet dangadong hutiup epeng. Pos marohameda. Holan seminggu pe pitor hubaulak pe tuho. Daida pasali majuaweda. Asi maroham diaw. Niane dah. Nasinalim na minggu nasalpu pe. So ipaulak kodo pe. Ape roho muse marsali hepeng sonari tuaw. Ninna ali-ali nai mengelusi. Alay sadi hele-helek persalian nido. Tungasi majoroham eda. Unangau bereng. Beremamma bereng. Nasoporsea doho tua weda, nasoporsea doho tua weda, tung pasali majuau, saminggu pe eda. Dung didok songoni say maos, ibana dielehele, ujungna dialusi ali-ali naima. Molo porsea doau tu hoida, alay, dan yakinau mameriko. Songoni ma ujung ni pakatayoni, laus mulak belging ma ali-ali nai mulak marsali sian ali-ali nai. Huria na hinaholongan ni Tuhata, dia ma nanaing tabereng sian turpuk namasay. Unang mamangido hita, tuhalak na so tatadda. Tatadda takas rohana.
so tunggabe kecewa hita. Lau songoni do hita maradopod debata. Unang tabain pangiduata tu debata. Holan sebagai simbol manang si palesem sabing. Gabedang tubuh pakirimon di sude akka pangiduat. Marhite turpuk jamita sadarion. Naing diarahod dohita. Tupanadayon tu debata. Ima nagabeda sordihita. Mangido sude pangiduata tu debata. Pabahenan ni debata ditikina salpo. Ima na mangojar hita. Mangido tu debata di bagasan nguluta. Jala laos ima na mabahik kita lamhot parsaurata rap dohot debata. Hurian itu hatta masay apit do turpukon di bagasan pernguluan sinuay. Gudang do nuaing halak na kecewa tu debata, ala ni pangiduan na sopitor di oloy. Molo pangiduat tadang di oloy, pitor jahuba do tasalahon. Di baheni, marhite turpukon, naing ditogi hot dohita, marpangiduat tu debata, naing maadong dasar-dasar na pasti di bagasang nguluta. Jala dasarima nagabe jamita di sude akka pangiduat. Di baheni molo taida pesalmen 70 sadahon napa adarhon pangiduan ni parpesalmen tu debata marhite tangiang. Tangiang pangiduan ni parpesalmen di pasahat tu debata. Ima pangiduat di haluaun si anak kamusu narongom tu nasida. Totu molo taida isi ni pesalmenon dasar ni pangiduan ima partinadaat tu debata. Partinadaan ni parpesalmet tu debata nama cai gomos ima debata si topa saluhut. Debata napuna saluhut. Debata pargogo naso hatudosan. Debata nasun tibul. Iro ubana di topik mingguta sadarion takas mangarahok kita. Jahoba do partano batuan jala haporusata. Alani i huria na hinaholongan ni tuhatta marhite turpuk jamita sadarion pinomat adong madua nama sarikot si pahusor-husorota di pardalanan ni nguluta. Na parjolo jahoba do haporusata. Padohanon nama dok sayhoma partano batuan dohot haporusan. Padohanon ima padohan nama cairikot di Raja Dapit ditiki parporangan uju haposo onna. Molo taida di bagasat turpukon naung di bagasak katua do Raja Dapit jala naung mulai loja ibana di gogona secara fisik. Nian sian haposo onni Raja Dapit nungah hot marsiajar ibana di bagasan namar haposat tu debata. Jala dirajumi ibana jahoba do haposanna. Ai diokuhon ibana do naung mangusade ibana uju di bortiad dope. Jala partinadaan ni Raja Dapit do mabahe dang babiar. Jala dang ganggu rohana mengadupi akka musuh naro naing mengancam ibana. Dia ma panadayon ni Raja Dapit nabui gabitiruan dihita. Na parjolo ima ditada ibana do jahoba partigor.
Jahoba partigor di pangatusion ni si David ima debata natuk manguluhon dohot paluahon ibana siyan ragam ni persoalan ni ngoluna. Jahoba nasay manangi honibana disude pergumulan di bagasan ngoluna. Di jauhon Raja David debatana tigor roha nasay mangalualuhon ibana. Debatana tigor roha nasay mangaluluhon ibana. Dungi partinadaan ni Raja David na taringot tu debata na peduahon didok ibana Jahoba partanobatoan. Partanobatoan ima songon benteng pertahanan moloro musu laho mangarongom ibana. Partanobatoan ma natuk mangalinggomi ibana di akka musu naneng ro mangarongom. Di bahasa Indonesia didok gunung batu tempat berteduh. Namang gobarhon mangodingi, menutupi, bahkan menjaga moloro musuh naing mangarongom. Dang tuk begogona laho mangatasi, dohok mangadupi na masa di bagasang nguluna. Tarlumobi ma naung lam suda gogona secara fisik. Dangolo ibana madele nang pe dang margogo be ibana. Alaboha, ala takas ditada ibana debata na majaga dohot na mga linggomi ibana. Dibaheni boy ma didok asa tangiang ni Raja David do laho mangido haluaon manangihon asa tung debata inganan bongotan jala partanobatoan. Na paluahon ibana siyan tangan ni akamusu. Dirajumi ibana do godang si adopan ni ibana nagabe tantangat di bagasang ngoluna jala diguari ibana doi parjahat pargeduk dohot si bahen gogo. Diguari ibana doi parjahat pargeduk dohot si bahe gogo ala dirajumi ibana godang akan nama kaliangi ibana siyan tantangan na adong di ngoluna nanay mangarongom ibana. Pargeduk ima alak na say mangaliang ibana laho mangela-ela ibana maddaw siyan debata. Alay alatakas do dirajumi ibana debata partano batoa di ibana ujungna dang mabiar be ibana. Persiajaran na peduahon huria na hinaholongan ni tuhatta ya turpuk jami taon si putih hatta ima di odolhon jala diarahor Raja David do tuhita asa pasahat diri tu Jahoba. Partinadaan ni Raja David tu Jahoba paposod dirina gabedang adong lomos doho biar di bagasan rohana. Takas do taboto ala godang do musuh ni Raja David di bagasan ngoluna termasuk doi siat tonga-tonga ni lingkungan ni keluargana dipakilala honibana naso adong benatuk mangurupi dohot mangod di honibana. Ibul ni roha ni ibana pasahat to dirina tu Jahoba patadahon parsitutuon ni ibana marhaposat tu Jahoba siyan si Hamet metonna adorang uju di bortia dope ibana. Dasar ni penyerahan diri ni ibana ima partinadaan ni Raja David di Jahoba. Hubungan naung adong di dirina dohot debata laos ido dasar di ibana manoktong pasahaton dirina. Jala Raja David manada debata Jahoba ima pakirimo do pengharapan di ibana. Totu dada pengharapan na sesaat alai pengharapan na tubuh sian panadayon na pulin. Alani ido asabarani si David madok naung dihilala ibana pabahenan ni debata di bagasan
nguluna sian si haete honna dope gariada sian bortian ni da inang ima di hati dakon ibana. Panidangion dohot pangurupion nama noktong ido mangot jaribana pasahato dirina. Sian name met Raja Dapit dangapala di dari ibana nahea kecewa ibana dibahed debata. Alai diturpukon hola nakapabahenan ni debata di bagasan nguluna do napaluahon ibana. Alani uria nahi naholongan ni Tuhat. Marhite turpuk jami taon. Marhite panidangion ni Raja Dapit naung sahat tuhita. Takasma tapasahat pangiduata olan tu debata niojar ni panadayon natakas diholongna dihuasona dohot di pangurupionna naung tahilala jala naung sahat tuhita. Dung pei boy tahati dako dingoluta jahubado partanobatoan jala haporusan dihita. Alani di bagasan ngoluta songon akana porsea naing mamarsiajar hita manada debata. Alai dada holan manada digoar alai gumodang ma di pabahenan ni debata na mga ramoti dohot madongani sahat tu bagasan ikion. Amen martangiang mahita. Tuhan mauliate ma dihatam na badiyai na mangurupi na paingoton jala na mangajari hami hodo partanobatoan jala haporusad dihami diragam ni akana masa di ngolunami kasusaan nang ragam ni akaparukilot tahe ajari hami Tuhan holan mangido jala marpangusadean tuho sabing urupi jala pargogoy hami unang dililuhon ha maloon ni portibiok kami alay hot jala manoktong mahami porsea holan tuho. Marhite Kristus Jesus Tuhan nami, tangihom ma Tuhan pangiduan namion. Amen.